Әлем жаңалықтарынан. Оңтүстік Африкадағы көмір кенішінде газ жарылып, 6 адам қаза тапты, тағы 20-дан астам адам шахтада қалып қойған. Оқиға елдің шығысындағы провинциялардың бірінде болды. Құтқару жұмыстарын жүргізуге кеніштегі улы газдың қауіпті деңгейі кетерген. Оқиғаға не себеп болғаны белгісіз. Кенішті басқарушы компания өкілдері де бұған қатысты ешқандай түсініктеме берген жоқ.